Macam bentuknya ujian Tuhan yang dibebankan pada insan, semata-mata untuk menguji iman, pembeda yang takwa dan durhaka. Beginilah hidup di dunia. Ada tangis, ada tawa, ada derita, ada suka. Suatu saat negeri akhirat takkan pernah susah lagi. Semoga kita selalu bertawakal pada Allah. Apabila kau menemui musibah, sabar serta tawakallah, supaya kau memperoleh kemenangan dalam ampunan Tuhan, penuh kebahagiaan. Tak selamanya langit itu kelam, suatu saat kan cerah juga. Hiduplah dengan sejuta harapan, habis gelap akan terbit terang. Apabila kau menemui musibah, janganlah putus asa. Bunuh diri itu bukan satu cara mengatasi masalah, bahkan suatu dosa. Selama hidup di dalam dunia, takkan sunyi dari ujian. Lenyap yang satu, datang yang lainnya, begitu tiada putusnya. Semoga kita sabar selalu. Terima kasih. Yo.